tuh. Apa ada tuh, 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 tuh. Tulah tumbal. Tulah angin. Sorry, salah. Awak-awak, kita awak-awak di bumi sini. Nyén kurang awak-awak ké? Awak-awak ké, sing misi ké. Nak si awak. Awak-awak. Apa? Awak-awak. Adi ngomong-ngomong munyi nih. Kan gitu. Boleh dijo. Cang ni pemecut. Oh, pemecut. Awak-awak. Ini baru betak sama munyi. Eh, awak-awak ké, kita pemecut dah. Pemecut. Cuma di penate gitu masih. Men yén ngorang dulah tugul, dulah tong. Nungka yo. Lah mula gitu sih gitu. Eh, di Denpasar mula gitu kan. Alek, singkat, padat, dan jelas. Sing gitu. Gitu. Iya, iya. Yang orang Bali mukul ya, kan? Lekul. Lekul patuh. Gitu contoh tuh orang Bali mukul bersantang, lekul. Lekul. Yén ngorang Bali Banjar. Lejar. Wih. Yén ngorang Bali Daja. Leja. Yén ngorang Bali Dangin. Lingin. Yén ngorang jero mangku. Ku. Men yén ngorang ada lantas jero mangku cita. Mangku. Sing tuh, sing awak, cuma sing ngéngkén. Hah? Dia rumah itu di Denpasar, misalnya ke motor. Ku. Oh, yén mangku alit. Kulit. Kulit. Men, yén mangku kusamba. Hah? Mangku kusamba. Kusam. Oh, berarti yén ada mangku alit uli kusamba, kulit kusam. Eh, kulit kusam, nustir, nustir. Apa tuh? Nunas Tirta. Ah, bahasa jelek gitu apa mai? Ci nyacat, ci lunga Denpasar jak dua, ci lagi ci. Awak uli Negara kal kéngkén. Eh? Awak uli Negara. Awak uli Negara. Oh. Nah, sajak batis uli ngijo. Eh, uli Sulawesi no. Yén di Negara awak unyu, unyu. Oh, bener, bener, Leng. Kéngkén. Yén awak tuh mula, ini kan awak, ini unyu. Sing, sing unyu nih. Ini unyu, ini awak, ini unyu, unyu, unyu. Maksud, ini unyu, ini unyu. Nih, nih, eh, unyu tuh yén di Negara, nyanga, nyanga. Uli tutuk gerugo. Apa? Yo. Apa gerugo? Wah, ini gerugo. Itu gerugo kan dia lemah. Gerugo, nih, ada gerugo. Batis. Oh, ini gerugo. Sing mula batis ada sing ada gerugo. Ya, di Negara gerugo ada. Nih, uli tutuk gerugo ke tutuk dhuwur. Awak, awak. Oh, berarti ini awak di Negara. Eh, si cange, ini kodian ini nas, ada nih nas. Nas. Nih. Limo. Eh, patuh, eh, di Negara nih nas, nih bedak, nas bedak, sing ngerti apa? Nih, malu cak ajak motor, kayaknya maksud ci. Awak, awak. Nih, nih awak. Hah? Nih iban, nih iban. Berarti iban sesama iban. Berarti. Eh, ci konsisten, ci, nih. Nih, cang kan ajak dua iban. Ci bareng iban, eh. Sing, aduh, blega nih sing kerja aku. Eh, awak mai, awak mai. Oh, awak. Yén iban kemu. Oh, yén awak mai, oh, yén iban? Iban kemu. Eh, kéné, kéné. Yén awak tuh nih celepa. Yén iban pesua. Oh, mani yén ajak kurenané cuma kéto, Leng. Kéngkén. Bu, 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 awak, awak. Sing. Masa? Bu, bu, iban, iban, bu. Gimana ini, bu? Iban, iban. Eh, iban di Sarasedo. Bener ya, Sarasedo ya? Oh. Di Sarasedo ora, awak iban, awak iban. Mani nak Sarasedo ke Negara, ngomong kan, awak iban, awak iban. Lah, beling banyak rawan. Eh, ini jelasin, Bang, gimana? Coba lima, mana kan maksudnya tuh? Eh, nih, awak. Oh, ini awak. Ini awak, ini iban. Oh, berarti ini awak, ini iban. Iban. Oh, berarti awak dua, iban dua. Sing, ini keliman iban, ini milu. Ayo, awak nih iban. Ini liman awak tuh tolih lengah. Boleh nih awak. Sing tuh jang tuh. Ini kan maksudnya gini. Eh, awak iban. Oh, awak iban. Oh, yo. Ini kan, ini awak. Awak. Ini muka awak. Oh. Né awak. Oh, né awak. Iban duri. Iban duri. Begitu, jadi yén tipek kemo, berarti Iban di muka, awak duri. Yo, yo, ngujang, yo. Yo, yo. Né, kéné ki saré awak mulih kéné. Ci, né, apa adané antusias, kenapa ci sing nawang étika adané? Étika apa? Étika apa? Tepuk ci, oh, gaénanga ci gamelan. Sing ngaé yu gamelan. Beli. Yén macam ngaé pidan yu gamelan. Panitia riki wénten setrum lepas iki. Apa ci kena? Amun nyetrum lemoné besakit macam. Itu macam-macam. Iban misi ngora di tongos mapayas ongkep. Man? Dini nama daerah di suku bagus Sara Seda. Sara Seda. Terdiri dari dua suku kata. Sara. Dan Seda. Sara. Seda. Lengeh. Apa benar bukan? Sing kéto lengeh léak barak, ci. Sara Seda apa artiné, artikan to, Sara apa artiné, Seda apa kéto? Né mara bungul bojog né. Maksudné? Awak sing ada ngartiang kan? Man? Né nama gumi dini mara bagus kéto. Bagus. Oh. Sara Seda. Sara Seda. Terdiri dari dua suku kata. Sara. Dan Seda. Artinya? Sara Seda. Sing anu ngartiang. Kalau awak bisa maan matakon jak panglingsir. Oh, panglingsir. Pidan nak Sarwa Sidi kéto. Sarwa Sidi. Sarwa Sidi. Sarwa to makejang. Sidi to kono. Apa nyidi? Ada yang ci tukang sidi biasa nih. Aja. Sara Sidi, Sara to artinya makejang, Sidi to artinya wikan tur sakti, berarti masyarakat ini ngelah pemikiran ané wikan, wikan tur ririh. Terus, semua dipisahkan, semua apa tuh? Sarwa Sidi, semua bisa, itu artinya. Nah, nah, ci bisa mai. Makanya bisa mara-mara peteng di depan. Lampu langsung keplak. Ini kan hidup langsung keplak hidup. Sing konslet. Jeneng cie. Igal bukan jeneng. Sama. Igal malu. Igal. Jeneng. Sing. Ini igal. Ci bukan ini gamelan. Hah? Ci macelep malu, ulang, ulang, ulang. Murahan, ngikel jeneng bisa bener. Oh. Adi nyuwun. Oh. Adi cara mata gedé sih sunah. Cuman kéto kajar-kajaran. Duk, duk, duk. Wah, namanya Ro. Ro, mari, yo. Panas suling-suling, ah. Iga Jawa, iga Jawa, lagi ini. Tadi cara nyedok, iya. Sing kéto, jadi. Ini cara besar. Sa, dua tak mara kebita barak, mara celak mendatah. Ning apa? Kan dibaca kan? Cara blega. Sini nak ditu, yo. Sini, Bang. Ini bengkel nih. Adi kok nyanga bingung. Cin awak tinggalé. Tukang kantor, duk, duk, duk. Di bawah bunyi sudah, duk, duk, duk. Beler-beleran nih. Aku beler-beleran. Rajin lah, rajin. Eh, itu bungut tuh panat igel-igel awak. Cang ijo. Cang ijo, cang ijo. Gitu bunyinya. Eh, ci bedik sing ada goban ci dadi pragina kéné. Engké. Sing nawang tanah tangkis tangkep ci. Ada. Engké dadi pragina mesti tangkis, mesti tangkep. Eh, lamun main kéné voli mara misi. Engké. Tanah tangkis smash. Sing tanah tangkis tangkep, ané ci mana ageng? Ageng kanan, ageng kiri. Ci mana ageng? Yén ageng kanan. Oh. Batis kiri. Batis kiri. Yén ageng kanan, batis kiri. Di depan. Kenapa? Enggak. Ci jelas, nah, benar, nah. Karena berat badan ada di kanan, tuh adanya ageng kanan. Oh, gitu. Yén ageng kiri? Ageng kiri. Berat badan ada di kiri. Yén si awak yén kéné tuh nginjak tai. Iya. Sat, cuma ijo ini dah nginjak. Gitu. Yén ci kéto pemenang, ci tuh ci madan jelema lebihan ageng ci. Adi? Bes aja nginjak tai, ci sing nawang ci mun wikan-wikan semeton ada dini. Wéh, apa tawang awak wé lebih wikana. Wé wikana. Wé kiri sing ada. Sing ada, nyu wikana. Adi ngelewat bisa awak di Kintamani tembus. Engkén. Sing ngerti apa, kalahin awak. Aca bongorin, tongos ngigel ini. Hah? Jauh kéné madan Pura Tirta Empul. Coba, awak nak gara-gara menek. Kéné busa bis mini, bedan awak macet ditu di Tabanan. Macet di Kediri, oh, mara koyo-koyoga, ketu singa hidup. Koyo-koyoga. Apa koyo-koyoga? Tuh gejera, gejera. Gejera. Sing ngerti apa gejera, gejera. Oh, kéné. Goyang. Oh, goyang. Goyang. Oh, goyang. Kedua buat awak ngomong Denpasar goyang. Jadi kan koyoga gitu, singa hidup. Singa hidup. Oh, bukan itu kan karena engal-engala mai, nah, orain aja panitia jam 7 pang bo di lokasi gitu. Oh, gitu? Engal-engala lah awak nyetop bis mini. Bis mini. Mara menek bis mini awak yo. Terus, aduh lah ibu-ibu beranak satu. Janda, janda. Apa janda? Ibu mara ngelap anak besik. Janda. Oh, ada mara ngelap anak besik nih. Oh, awak negak di samping ibu tuh. Set. Negak. Nengké tuh. Set. Lu kok set tuh kok? Berarti di Jembrana ya negak set. Yang di Denpasar ini semuanya. Negak ini bisa contohnya seret negak. Tuh gue nah yang seret gitu. Ya, Pak. Sing mau munyi. Sing mau munyi. Kan negak ya. Oh. Oh, oh, negak di samping ibu. Tadi nunggu cucuk. Nah, negak nah. Negak. Ah, ibu, ibu ini ibu. Ini ada ibu. Ini tadi. Oh, itu ada ibu. Nah, tuh. Eh, supir bus. Supir. Supir, supir, si supir. Di Negara sing bisa ora supir. Tuh bisa aja. Contoh. Iban supir. Supir. Itu jam. Itu dia motor tengah. Oh, gitu. Nih, ini enggak, oh. Tadi di samping awak supir. Masa aduh. Tadi supir bis lengan, ya, no. Masa di penumpang milu nyupir. Mana yang kecil? Itu di apa ngoyong lengah. Yang di muka sing tabrak aja nggak bos. Sing, lu bos kap. Man. Eh, ini supir lengah, sapi ubuh nyidang ada. Man. Tadi bener ubuh. Oh, itu, Cang. Oh, di tua. Sama cai di Padang negak. Coba awak nak dini aja ibu nih. Apa? Kéngkén ibu negak. Ini cali merengah tadi. Mana mulai ci dulu kan? Bagus juga. Nah, di cara main bajangan. Apa? Main bajangan. Apa tuh? Banas. Banas apa? Sini mau banas. Buahnya tadi yang rujak. Nanas. Ya. Tahu bahasa jadi sopir benci. Sebentar nih. Kadang masa aku pangkong nggak boleh sini. Ih, dong ngawang-ngawang ke. Nyupir selega. Oh, nah. Kan negak awak yo. Kéné negak ibu. Oh, negak. Eh, yén kéné negak ibu kan panak ya bisi. Kéto lah sopan. Ngajak panak yo. Cang sopir nih. Oh. Majepes. Apa? Nih. Muri lu lah tua muri. Karena bencar caro lampu di tua nih. Eh, penabuh ke anu, Ci. Sekarang ibarat. Nah, kan negak. Penabuh, Pak Abed, Ci. Ah, jauh. Penabuh nengil. Lu mau lah. Siap, kan nyopir. Supir beler-beler ini. Né ubuh. Eh, yén sampi kuné ubuh supirné yo. Wéh, jujuk deh, deh. Jujuk. Wéh, jujuk, wéh, jujuk. Kan ini, oh, ini kan idong deh. Yén sampi ubuh supirné ubuh sugih no. Bener ubuh sing kira. Ci lemo bangkang mereka. Tawang ci benyek ini kamu cang mau ngigel deh mani bengkok nih. Nipu lah di saresi serep. Sara séda. Sara séda. Duak, naik kalangan ngigel. Hah? Eh, misi bypass. Bypass. Misi perluan. Perempatan di kira-kira. Kita mau genap gitu, gitu. Oh, gitu? Tuh, negak awak samping ibu-ibu tuh, Bo. Oh. Mesualah rokok. Rokok. Munyi apa tuh? Munyi bungut no. Bungut, bungut awak, puh, kadung beli ketakon. Nah, nah, nah. Awak terus ngomong dia nak butuh bungul. Masa iya cit merokok ya? Sing ngerti awak. Cang ini nawang ada nang tabrakan, puh, gitu. Sing mungkin nak tabrakan, jedar, gitu. Puh, jedar. Itu nak tabrak cicing aja. Oh, berarti ibu-ibu ini ibu cicing. Sing, enggak. Nak cari orang nak tabrak, bisa terganggu cerita awak. Oh, bukan tabrak. Cuma baterai cicing. Oh, itu merokok, Ci. Merokok. Maru duang siupa. Duang siung. Oh, duang siung. Sing bisa aja awak ngomong gitu. Duang siung. Lo maru duang siupa. Opa aja ibu-ibu. Opa ah. Oh. Mau kenang ya. Opa ah. Ceduka. Opa ah, opa ah. Kéné yo ngomong ibu tuh. Engkén. Eh, Gus. Eh, Gus. Sing nawang lu nyontohin. Nawang lu nyontohin. Sing itu. Oké tuh, eh, Gus, itu. Kéné dini merokok betepuk, ada anak cenik gitu. Bangun panak tia kadi gitu yo. Oh, ngeleng panakné. Oh. Adi cicing apa itu? Adi cicing. Oh. Aduh, asal ora bangun panak cai mau. Nah, nah, nah. Bangun panak tiané gitu. Oh. Adi mana bunyi? Oh, asal yo orang bangun panakné cik. Bangun panak tiané. So. Oké dong. Bangun panak tiané. Stop. Oké dong kan gitu ya lagi kok. Bangun panak tiané. Eh, mati ki cai. Pas liu. Nah, nyambungan satu cuma ngoek ngoek bungut cuma sih. Ini nyambungan, ini nyambungan, bejek gue. Gitu. Coba bangun panak dia. Karena sebagai lelaki yang baik, oh, jantan perkasa, menghargai seorang wanita. Wes. Kekucek rokok. Suud merokok. Suud. Woi, luwung cila. Enak. Oh. Begitu suud. Begitu suud merokok. Ben 5 menit, ibu tuh. Panak yo kan bangun gue. Begitu? Bungut cai ganda memunyi. Bangun, gitu. Oh, adik, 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 diam, diam, gitu. Terus ngeleng, masih yo, terus ngeleng. Nah, gitu, gitu. Yén cang lah, panak cara ci betunjal cang itu, gitu. Oh, gitu. Ini serba pelih, cang nak ngeling. Pelih. Lagi kisah lagi ngeling. Begitu. Masih jis tuh. Bayi nyepi tuh. Bayi nyepi. Oké tuh. Apa cirep ngalih? Tuh. Sana ngalih. Oké tuh kan seksekin susu. Apa? Seksekin susu. Seksekin, seksekin. Oh, non, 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 gitu. Oh, bang susu, bang susu. Nah, tuh, Bu. Bang nyonyo dong. Susu, susu, ini nyonyo, ini pikir lah. Apa jorok ini daging no? Supir apa ke ini? Eh, ini supir kamu. Oh, gitu, nah. Nawang susu. Susu apa? Susu, susu, ini misi dot, tuh, Bang. Susu, oh, Bang, oh, susu. Ini yo dot susu. Awak dot mejak bungut ni, ni, no. Si ngerti-ngerti, Bang, dot susu. Oh, susu. Oh, begitu. Jilah ngeling yo kan. Oh. Jilah ngeling. Begitu ibu tuh sengita. Masuala yo kéné, gedang. Gedang. Oh, goblok. Lu mau di dia perusahaan gedang. Uli di tengan bajon. Kan dia susu singa. Oh. Persoalan gedang. Oh, ada, ada. Cenik tuh. Mana? Gedé. Gedangé. Gedé kono. Bluk. Kejerak kati bes. Oh, mejar bes ini. Oh, udah pesuang gedang. Pesuang gedang. Ini, ini kok tuh. Sing tahan awak kok. Yuk kebalik kok Pak Ibu. Engkén. Ibu, udah tahu di bis ada saya, kok di sini mesuang gedang kok. Kenapa? Panak saya bangun kok. Oh, tidak ada panak. Macam bisa ini paling keren. Nyén. Wayan. Wayan, nyén. Wayan bangun. Anak iki. Duh, Bu. Emang ci pengantin. Ondé. Ayo, bisa lah panak di. Tetep kajak, kijuk-kijuk kajak, yo. Ini milu, milu, ya, Rudong. Milu. Iya, ya. Bubuk. Oh, tuni bangun ya. Tuni bangun pas nepukin ibu tuh mesuang gedang. Jani bubuk kuwi yo. Oh, berarti itu ya bubuk. Oh, yang jadi wakil. Oh, tuh bukan tuh, ketua ibu, kok Pak Ayo. Bu, lu dini mesuang gedang panak dia bangun gitu. Bukan tuh sing rumah amat karena panak ngeling. Oh. Awak kuwi sebagai lelaki kuwi ngalah. Kuwi ngalah, Ci. Melek ke muka lah awak. Oh, ini ke samping ke muka, Ci. Oh. Oh, menghargai, Ci. Sing menghargai. Men? Di muka kan ada spion. Begitu? Tepuk uli di spion. Eh, Ci, ilmu apa, Ci? Nyatu angin menghargai seorang wanita tuh sama dengan Ci melecehkan wanita. Ndén malu, tepuk uli di spion. Hah? Bu, tuh ané ngabu awak lewat, ané terakhir. Engkén. Kati lewat ke né sarah séda ané bu, ke ditu awak. Oh. Lewat ajak bes. Kéné ibu tuh kan jelas ngeling panak. Engkén. Dek, dek, ini kalau ndak mau susunya ibu, nanti susunya ibu tak kasih omnya yang di depan. Kan awak ya. Oh. Awak kéné berpikir, adah. Awak jani kal baang gitu kena. Berpikirlah sambil ngidam pidayo awak giliran gitu. Ternyata mau lewat nih, sam udah kéné ngoyong. Begitu, itu sih ingat. Itu di Kintamani budaya. Begitu kan? Opak jak supir bes, kéngkén uni sing murah kos gitu. Ada yang pakai anak dia giliran uli ibu tuh sing bang-bang ke kedua. Gedang. Ci saja nih, ningali nak dini raga ngatur orang ayah sampai ci sampai lewat kamu sama dengan tuh ci tuh keliru ci teledor ci jadi banci. Eh, udah ya, ngoyong udah milu nah. Ini Garut nih, bukan nak mau gede. Awak bakal ngoyong. Itu pengen genteng. Tapi bisa gempa. Ci orang gempa. Ci bapak bumi ci negara kan apa-apa ci. Man, jani dijo nih bumi. Di Gianyar. Sing. Gitu maksudnya. Man? Artinya raga dini ada di Bedang Kemulan. Oh, ada nih di Puri. Kalau raga uwene uling Bedang Kemulan. Bumi ada bumi Bedang Kemulan, kalau raga ngoyong di Puri Galuh. Loh, mapan lingsir raga bila di pekak ngatur raga ngajak. Lu pangayah nih madan di Puri. Bener. Iya, kata nak jani nah. Mungkin lah, yén orang ci bumi Bedang Kemulan, loh lipah loh Cinawi. Itu mana tuh? Domah lipah loh Cinawi. Loh, itu celangan bungut ke otak ci. Di Puri nih raga gitu. Di Puri, oh. Di Puri. Oh gitu. Nah, ini takonnya mesti nih. Iya. Bapak nih bobo ungkul latih di Puri sama kita masih mulih. Kita, kita mulih lah nih. Di Puri. Ayo ke Bedang Kemulan. Ke Bedang Kemulan, nih cerita nih ki mau marah nih Puri. Awak kan sing ngerti bisa pulas saja. Ngadu satu. Iya. Ini di Puri. Jadi begitu ke Bedang Kemulan gitu. Ci mulih, Ca, ci tuh mulih ke Bedang Kemulan. Ya. Milu bisi. Milu. Ci milu nak ca, ca, bayi loleng nak ke kéné, ke mulih. Awak masih kan nak ngelah kurna nuli ditu. Betul. Di Bedang Kemulan. Oh, betul. Oh. Itu kurang ci. Kangen awak jak yum gitu ketemu. Udah lu, itu kan nak ngantos ramai kan masih pemana, mana baju apa sih, lo mesti dari mulih. Tuh, Bo. Jadi masih kasep. Adi kurna awak bisa di Bedang Kemulan yo. Oyong, oyong, oyong. Kita nanti Garus awak kerana. Sing ngerti awak aja cerita kéngkén nih. Eh, karena awak upah aja kurna. Sing kita dah ceritanya cila kurna, uli Bedang Kemulan. Oh, bener yuk bisa gitu kisi-kisi. Orang kangen jak kurna gitu. Kan mulih awak ya. Eh, tidak di Pregino, wes jujur. Oh, jani ke Bedang Kemulan. Oh, pasti nggak kasep, jalan ini. Boleh kamu ke Bedang Kemulan. Bes. Bang. Yuk. Apa bes? Sing. Bes liwat. Weh, udah kan lo. Jalan. Jo, Bedang Kemulan, jo. Yo. Ini, Bu. Eh, dingin dong. Ini ada yang apa? Liunan cié. Cang nak sap-sap mulih, pemakelo sing mulih. Saja né yén mulih, né liu ajan perubahané, Ci. Liu. Woi, pidan né pantauan Ci di Medang Kemulan né. Kéngkén? Pidan tahun 85 nak gedé-gedé dini né. Gedé-gedé. Liu, liu saja. Jalan sing ada jalan kéné pidan. Men? Nah, lu mama né madan batu kapur kéné pidan. Tahun 95. Tahun 95. Oh. Wah, ya, Ci. Ada jani kan, Bu, batu kapur, ada. Kapur apa? Kapur sing tepuk. Ini tahun 95 batu kapur ke banyak nih. Oh, beda punya nyo. Punya nyo liu batu kapur tahun 95. Jadi, macam no. Jadi kan biu gitu bisa. Ya, ya, jangan berjalan. Hei! Cik kurenan awak. Eh, oyong lu. Cang masih bingung, ané kén sebenarné dadi kurenan cang ini. Eh, pas makelo né ngaturang ayah ditu di purian, sing inget aké kén bawa bani. Wéh, pas makelo sing tepuk kéné. Lu kanti mong-mong kodong kéné. Ini mau apa nih? Sing lengeh, satu hari tuh kurenan cié. Ya. Né lu, né kén dadi kurenan cang. Adi cara kasek wuk munyi. Eh, mabet munyi nani né paling melaut. Apa paling melah? Cocok banget, paling lunga, lunga. Paling melah. Melah, ada melahang gelas, awaké melahang. Aja. Sing, sing, mau kurenan nih, cang. Eh, awak sing ngerti translate. Eh, apa? Tadi dari kurenan lagi nih, jani, oh. Sing ngerti. Oh, nah. Cing lah kurenan toké. Sing ngerti. Cai dadi kurenan toké, berarti cing toké. Sing kéto, kopingé sampetan lah, keninga. Koping? Yén sampetan sing udah ngasuh gigi. Ada ya? Koping. Koping. Aduh. Adi kalau mau ngaturang ayah di kéto di purian, adi ke kéné gua bani. Oh, nah, ukon kan di puri dija awak ada ayah. Yé. Di Puri Raharja. Eh, eh. Ke rumah sakit, tuh. Di Puri Galuh. Puri Galuh. Oh, Puri Bunda. Aduh, cekap lekadan itu. Puri Galuh. Bang, bang. Oh. Cocok nih. Bang, aku mau garap. Eh, makelo sing ketemu lén bahasa. Nyégilat, kéné pules jaiba. Tadi gedé, Adi. Eh, ci dadi kurenan mula sing ada romantis-romantis. Ada nih, awak pening ala usah apa kéné. Iya. Kita nak muni lah, sing kurenan awak, kak ni di lamun celek. Eh, kalau nggak kan sing ketemu loh. Iya. Dia ketemu bisa langsung tampah. Dia apa celek? Eh, ngoyong, ngoyong, aku nyepit kencang deh. Takut WC jok ini. Cahin sing ngapa né padang koné mesiam koné. Mana? Kurenan awak. Kalau sing kain tepuk. Iya. Kurbana. Tuh bisa uli bedeng. Kita kodokan sing mau turun barong itu. Barong nih. Belum barong, belum barong nih. Eh, coba deh ngomong belum barong. Belum barong. Kakak langsung dulu. Daripada belum barong nih. Punya kata, eh, ini bulumu. Jeneng, eh, kéné ci tidak mani mula sing ada romantis-romantis. Eh, napa kurang apa-apa, apa Ah, iya, marah tuh buka buku goro awak ini munyi gendro-gendroan, Den. Wih, bu gor-goro tuh ben sing ngerti awak. Eh, yén di Negara gor-goro tuh anggo latihan olahraga. Apa? Gor. Ke lapangan, lengah, Ci. Ayo, Nana. Eh, eh, rayu. Romantis. Halo. Eli. Beli. Eh, beli kok beli ya? Kenapa? Oh, gitu nah. Ah. Eh, beli gitu. Beli. Nah, apa? Eh, belai. Nah, kan mayar ro. Hah? Mayar. Adi budang badingan bungu deh. Nah, daripada Iban budang badingan nanti kan, oh. Eh, lo, bapak kamu kok tahu? Yé. Wéh. Adi kéto, adi. Lemah Cina mani. Mani di DP-DP kan gitu. Eh, bapak kamu kok tahu? Sing kéto. Hei, cewek. Bapak kamu tukang kéné ya? Yo, masaut kok tahu gitu. Oh. Sing ci ngomong. Oke. Jelasin lah sudah nih. Iya. Ini tuh, ayo, cewek. Bapak kamu Bapak kamu tukang kéné ya? Kok tahu? Iya, karena kamu kéné, kéné, kéné. Oh. Halo. Hai, Bli. Bapak kamu tukang kéné ya? Eh. Eh, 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 maksudnya. Oh, ini kéné maksudnya saudara. Kok tahu gitu nah? Karena kamu kéné, kéné, kéné. Weh, adi kan udah masuk. Lah, kaki ngorahin cicing ini. Eh, kéné contoh, contoh lah, contoh. Oh, contoh. Awas sih, murah cicing, Win, Bli. Eh, boleh. Nah. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapak kamu jualan madu ya? Kok tahu? Tahu. Kok tahu? Ya. Oh, kok tahu? Ya, soalnya senyum kamu manis sekali. Ah. Itu. Oh, nah, masa kéné, kéné, kéné. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapak kamu jualan madu ya? Kok tahu? Ya, karena bodi kamu kayak kungkungan nyawan. Eh. Oke, eh, kungkungan nyawan. Yén ci sing bisa romantis, cang, Bang. Nih, mara ya. Adi panangé gesek dikit. Salam panitia bungai kalangan ini mana mau ngigal. Apa gue nepong dekat di jalan raya? Hai, cewek. Hai, cowok. Mula sing misi limo kéné nih. Dia nak kedenge bajuné. Hai, cewek. Hai, cowok. Yén cang ajak cewek tuh maang pantun biasanya. Boleh nggak aku kasih pantun untuk kamu? Oh, boleh. Barang antik harus dilelang, jangan lupa membeli Indomie. Artinya? Seduh. Sing. Sing, ya, pantun, ah. Ada awaknya lagi kedua. Hai, cewek. Hai, cowok. Barang antik harus dilelang, jangan lupa membeli Indomie. Artinya? Wahai gadis cantik, aku hanya mau bilang, will you marry me? Eh, itu bisa ji. Ajak nganten kentut lo. Eh, pantun siu duang tali ya, bisa main. Oh, bisa pantun. Coba. Nah, lo main sedua awaké. Eh, cewek. Hai, cowok. Gadang-gadang buah gedang. Artinya? Buah biu sing ada. Artinya? Inilah di Saraseda. Eh. Eh. Eh, eh, eh. Ya, ya, pantun tuh kéné carané. Ya, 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 ya. Pantun tuh ada artinya. Ya, ya. Di ngomong, di ngomong. Oh. Buah nanas, buah kelapa. Buah apel, buah durian. Apa nih? Buah anggur, buah kelapa. Hah? Itulah nama buah-buahan. Oh, kamu dagang buah? Eh, dagang buah. Eh, cewek. Hai, cowok. Kamu persis kayak kalangan di Saraseda. Oke. Iya. Karena misi pageha. Pageha? Lagi, gen. Behel adané mau pageha. Behel sih namanya, bro. Ini loh. Eh. BH. Kamu nyablok. Oh, nyablok kok BH, bro. Oh, gitu. Oh, BH ada. BH. Tapi awak mau pangan nama kurang ndak dulu. Ada cerita aja tuh dia. Mana? Tadi juga arah. Iya, cek lagi, cek. Iya, baru kan. Bagus. Oh, ya, nih. Karena gigi eh, lemah. Ija ada luarnya bagus. Karena gigi dia misi behel, misi kawah. Eh, ya, nak, lu kena jegég, bosnya bagus. Eh, jegég, oh, jegég. Ah. Ini jegég, ah, temu koha. Ini baru bagus karena gigi saja dijaga, apalagi perasaan saya. Eh. Saya nggak mau kayu burana. Eh, nah, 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 celeng kamu, eh, celeng kamu. Eh, celeng, celeng. Yén sing cocok, Mé, celeng, lem sing cocok. Mé, cocok, Mé. Adéng-adéng, wi, adéng-adéng. Mau gelebuk, nyén. Ya, ulung, wi. Adéng-adéng, Gus, gitu. Apa, Gus? Adéng-adéng, Gus. Dia anak sing bani, Gus. Mimi. Adi nyungkling, Gus. Ngorain sih, adéng-adéng. Eh, mai, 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 mai. Masa gitu, tumben ketemu kurangnya jadi dia bilang beli ngerayu dah kan. Aja. Adi mai, adi. Sing ngerti. Ngomong ya, kurangnya aja ngomong. Eh, eh, kurang awak. Adi iban awak, iban awak, iban. Mana beling kurang awak. Sing beling ibu gedé. Eh, keninga, keninga. Keninga. Keninga sekan tuh. Apa? WC. Eh, itu ada WC umum. Eh, mau. Iya, ada WC umum. Eh, itu di belakang ada WC umum di punyan-punyan biru. Tumben, apa? Di jadi punyan-punyan WC umum. Itu di umum apa? apa kan ada nginjak cicing ditu lagi. Cek saja. Kéto, kéto di Sarasédané nak suba kéto sediama toileté. Sarasédané né di mana aja ngubah nu nama. Sara Séda. Sara is. Sara. Séda is. Séda. Sini si kecil. Eh, Sarwa. Ah. Sarwa Pranita Karang. Ini kurenan awak, eh. Ini, sini, sini. Aku mau nyanyi. Ané kéné dong, eh. Eh, kéné. Ambulan suba. Maksudnya? Ambulan tuh, eh, Pondal. Iya. 6 bulan suba liwat. Oh, kéto dong. Ambulan. Adi akéh yang ambulan kadén ngejep peté kau. Yén ambulan sing kéto dadiné kéné. Iya, iya. Ambulan suba liwat munyiné ngui-ngui. Mara buka beli pintu ambulan, ternyata ada bangké céléng. Ada orang bangké céléng. Sing, sing, maaf, maaf loh. Eh, gedeg basangé kekaplikang poloné nah. Hah? Kekaplikang? Yén malu iban, adi. Eh, yén awak gedeg iban kayak sokan ra. Cang mau takon ya, nyi adi. Apa? Adi nyi ngigal nyi né kedék lindungi. Eh, bang, semetoné dini kedék, mama semetoné dini mayah raga. Yén nyi milu kedék, nyi sing manono menyapa. Gitu. Ah, udah kedék. Sing milu kedék, lekotokan deket aku bawa. Sabar, adi, nyalanin karma niki. Astungkara polih rejeki. Yén ada susu beruang. Adi ngedang cening. Eh, loleng di biola sepatu. Eh, yén ada susu, eh, yén ada. Rikala nu berjuang. Oh. Sing di kalau susu beruang. Wah, wah, gitu. Apa lagi gitu nih, kayo? Eh, diolas bekanti semutan gigi nakin ini. Oh, nah, nah. Jadi mara lagu ni sekali kene. Oh, ya, nakin. Tiang medem. Apa tiang medem? Eh, tiang demam. Lagi terus anak ya, awak. Eh, sangkelar, pakai ngigel, asabang bunguté di batu sekali. Si belum, si mengeneng, mundur, si cang mengeneng. Aja. Eh, rayu apa kurenan awak sing gemes no? Wéh, ada kéto aja di aki. Eh, jangan ini pilih, jangan. Eh, pilih deh bajang-bajang. Ada buang kurenan awak pilih. Ini kucing sing gemes saling kencang ini. Aja ada awak bu gemes. Ini sing berjalan cerita. Apa? Cerita. Cerita gitu kan. Ceritanya Ramayana apa ya? Ini orang ceritanya Ramayana lekoto. Sing Ramayana bisa kendi kene gudang kemulan kene. Ye. Aduh, Rawana. Ini ada dong. Maksudnya, adi, gudang kemulan ada Rawana. Keren banget. Jangan bersisik. Eh? Berisik. Kasih dia dulu. Eh, jangan gede, Pak, kalau gede. Aku mau denger dianya. Adi sayang. Kéngkén beli. Mai jepakin beli. Ini kan buang bocah ada yang kurang nih. Dini negak di samping beliné. Ada nikel orahang beli kén adi. Apa to beli? Sirah uyang-uyangan sing ngidang maya bulan orang ngediang ke sisi pandi kawitan. Ulian telat ngancit, basang tunang tiang melejit, orang ngediang ke sisi pandi kandang kucit. Ye. Nyalian klungkung. Wéh, adi nyalian klungkungnya apa namanya? Nyalian kekek. Nyalian kekek, belalang timah, nyai brengsek, sing awak saumah. Adi kena dia awake mau pesolan bunyi polon ini. Aja, apa kan orang mau pesolan bunyi? Ke sana kemari membawa Alfamart jadi. Eh, alamat. Saya masa Alfamart ida-ida aku. Membawa alamat di Jeng, jeng. Jeng, jeng, oh, misi jeng, jeng. Aja, misi, misi, misi. Adi lalai kemudian. Aja. Adi ngindang buka kedis Suzuki. Eh. Sing bisa. Ini nak kuburan. Di panggung sing laku gitu. Wéh, panggungnya lagi nyamanakan. Ini panggung jubang ini. Oke, ini aku udah bangkung juga. Ini pelicin bangkung. Pelicin kangkung. Aja. Bangkungnya mah pelicin. Ingat ilo dugasé pidan. Mabalih bulan ditu beli. Ini tuh gending gitu. Luh, inget ilo dugasé pidan. Mabalih bulan ngajak beli di pesisi Sanur. Ada gitu. Garang legu iraga pedaduan. Luh, inget ilo di bongkol pandané. Luh dadi jangér, beli ditu dadi kecap. Jalan jani majangéran seria ento roraro tiara si jani jangér rara si jani jangér rara si jani jangér rara si jani jangér. Kéto maplayanan dugas iraga nu cerik. Liang, atiné liang, maplayanan jak Wayan Nyoman lan Ketut. Ketut Garing. Milik motor di Sanjung, milik motor di Sanjung, motor Badung ka Gianyar, motor Badung ka Gianyar, gedebegé muat batu. Batu akik. Batu akik saling ngelutin, saling ngedengin. Odor, odor. Tadi main ada kayak odor tadi. Eh, kaung, kaung, buang kaung. Hati-hati, hati-hati istriku. Oh, aku ini awaknya. Bang Berak. Cara negan baas kilo. Eh, ada pasangan nih. Sini ada pasangan. Yo, dia ngajak, ayo. Eh, aduh, aduh, Iwan, aduh. Coba buka nih. Set. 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 Set, set, set. Coba gitu. Ah, jarum berikan beri. Brega, brega. Coba main, main, gitu, main, gitu. Lela, lelo, le, ti, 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 ti. Nyai Adi, adikku sayang, aku cinta kamu. Cece rora rera re cicing cai. Brengsek cai. Sir. Anu, anu, Sir. Maafkan aku, Adinda. Suba ketara misi beralasan. Hei, ya, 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 ya. Oh, itu dah beralasan dari TK Cemara. Halo. Lakune pules. Tapi ilusinya. Eh, nek tinggal aja liu lagu dawet nih. Hai. Eh, eh. Lagu dawet. Ini cara. Tadi baru mari dari dangap-dangap. Macam-macam ci dok, cang lah nonton ci jeng. Nah, nah, ci, lagu. Lagu dangap-dangap. Gini, gini. Ayo kita duet ini. Ci udah. Eh, eh, eh. Adi tuh. Kamu wani nonton dulu. Eh, ternyata jeruk makan jeruk di bawah. Gumine panas gati. Sing lemahne kantone masih ongkar. Jerman sabun pesu pelung apa. Yen malah lo Apa buin lagune galak-galak. Yo memilih maido anae parah. Waduh. Cara cicing. Terus tepung terigu ya cicing. Adi daging kesumenang saya. Adi kebul apa? Suba tawang. Suba tawang, lagune galak-galak. Loh sare mabawa celana-celana. Celana bawa-bawa. Celana bawa-bawa. Lagu jani dalas ne bongla-bongla. Celana isine batun salah. Nanging beli dini lakar sayaga. Karena topeng sasaran lagune nyago. Tiang kastata bareng jak beli. Kal kampingin pang sing makejoan. Yen tiang dadi punyan, maka ane mi. Eh, buang saja tangan-tangan. Weh. Aduh. Adi pakai nyolah tangan-tangan. Eh, terus buang tangan-tangan, ini duni bos seleb-seleb. Ini apa, Dok? Eh, konde sekaruan adi punyan cepaka ya duni bukan ya? Ajak sepan tangap-tangap. Eh, gua punyan cepaka nih, lu dari tangap-tangap. Ya kan dari tangap-tangap nih. Oh, iya. Cedok kan tadi tangap-tangap nih. Kene dong, Li. Mengapa nyelekep pangkiang ati? Ati, Bu. Apa nih punyan cepaka? Cepaka apa? Ini misi duit gitu lah. Iya, ada duit. Ini, oh, Ci, ini mah duit nih. Ini, Bu, cara gendingan cempaka bes dawa. Weh. Sing misi pangkiang nyambet. Ini balik ke ini balik. Yen adi dadi sundit. Beli kan dadi tukang gombal. Nah, apa, Bu? Pasrah kita kurang cukup. Eh, sakanang naik moni telung setong keringe. Oh, setong kering. Sing setrokeng, eh. Man. Lampu bob. Nah. Sing setong kering, eh. Lampu bob. Setong kering. Nah. Kala-kala aja deh. Beli kal dadi tukang komponen. Eh, beli. Jongkokin, kecirin, baca pritus. Oyongan aso. Ibarat di lahari. Saya pada kaosnya mau geleberan. Kaos setong kering. Siap, koyo. Kelecis, kelecis, kelecis. Tapi muka ada desa. Aku bukan Jesra. Matre besa ada. Coba sekarang ini bisa drongkeng, ilmu blog, sama ini, kan? Yen ulang. Ulang. Yen tiang dadi sudesa dongkring apa? Lolang kal dadi seluluh nih. Adi, seluluh apa kali sedrongkeng ini? Lolang kal dadi tukang komponen. Beli kal dadi tukang komponen. Jongkokin kecirin ban sepritus. Ajab, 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 ini penting kenceng. Ajab, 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 ini penting kenceng. Sing mikir mani kal masuk tugas kampus liu numpuk. Menumpuk-tumpuk cara bungut cai. Aduh, sih, aku laku, laku. Eh, adi kereng ti nani ngwalek di paling-paling, oh. Ya. Aja, eh, mapan gumi subuh gerubuk. Sing orang gitu. Loh, sing. Eh, jadi jelasin ke udah selarung ngeliak parah. Oh, sing, oh. Situ kenapa? Biasa ngasang celun orang masih kena gumi subuh gerubuk. Eh, ada. Eh, ada mana? Ini orang lo sing gitu. Loh, ah, beli kalau mau takon aja lo. Kayaknya ada beli. Li, mapan beli nih, tumben jadi mulih dini ke bulan ke bulan. Oh. Ya. Subuh mau ya, lo bilang wai, kayaknya yang cara tinggal-tinggal beli cak. Oh, apa adané luung gumi dini di Kemedang Kemulan sih gitu. Loh, mapan beli sing nak subuh magelung memarakan itu di Puri Galuh. Aja. Mapan tumben di mai Kemedang Kemulan kéngkén kabaré ya dua. Yén kan boy pona yén lah kéngkén kabaré nu inget jak beli. Ah. Nu inget jak beli. Jak beli, pidan beli makan nak bagus kamu ngayah adi jadi ke kéné nengok adi. Loh. Nak uyan tuyung uyan gaé di itu kéngkén. Oh, uyan tuyung uyan gaé. Oh, kéngkén asané gumi nya luung, né ulian beli kok marang mamang ide-ide ngajak pemimpin. Oh, gitu, kadén beli luung, gumi kéné di Medang Kemulan gitu. Man? Oh. Bilang wai semua ngaturang yadnya magenep, totoné artiné kan luung guminé sing ada engké. Eh, sangkalanga beli jak yang ketemu di persahabatan. Perbatasan. Oh, di perbatasan. Kau cembung ini nyale. Oh, di perbatasan. Angkarana. Ini kéngkén ya. Ada enak, ini biasa misi nyetan udah. Ini bu, ini kayak ribut aja. Oh, sangkalanga yang ketemu ajak beli di perbatasan. Oh. Bisa yang boleh ketemu ke purian. Ini lah nih. Melapor nih beli apa tawang di tongkol cucu anget beli di tengah puri ya. Mana kéngkén lah nih? Ini kan di jaga di gubuk nih di pedang. Cingak, eh, cingak, ada apa-apa, bo, ada di luang, ada di makmur, jaga pedang. Wéh, lo, lo ngawang-ngawang ortonya nah. Beli ditu di Puri Galung nak bilang wai, suba ada né madan mayadnya bilang wai. Suba ada né madan nitya karma puja, naimika karma puja. Nitya karma puja, apa lo? Yadnya ané lakukan sehari-hari, kadi rasa sabilang dina beli ngatur canang sebit sari. Begitu? Naimika karma puja, kadi rasa ruju naé né madan 6 bulan, beli sing taén madan engsap, kéto luih beli mayadnya, kemudian orang belum rukun. Eh, sangkalanga ada di purian dia nomor jani yang kalau main alih beli sebenarnya. Barangnya sepian.